Azul fell-awen, azul fell-akent. Ssalam ɛlikum, ssalam ɛlikum, taytmaten, a tiyessetmatin. Bonsoir tout le monde. Ihi, akken tuɣem, neɣ akken tuɣemt tannumi, yal ddurt nettuɣal-d ar ɣur-wen di tedwilt umi neqqar Yufeg-aɣ uqermud, non, yufeg-aɣ unaẓur, non, je veux dire yufeg-aɣ uẓerẓur. Anwa ihi, bla leɛḍil ad nɛeddi ar s akundida amezwaru, neɣ plutôt ukundida umezwaru. Azul fell-ak. Nekkini d acuntur-nni i d-iceggeɛ winat, d ameddakel-iw, flan. Ah, d keččini akken i d-yerẓan aqerru, tceggɛeḍ-d flan, flan, flan u flan. D ameddakel-iw. Voilà, yessawel-yak-d, yenna-yak-d, voilà, plusieurs fois i s-d-nniɣ, yenna-as, ah, ur ḥwaǧeḍ ara, ya ḥbibi, nekkini je fonctionne pas comme ça, d ameddakel-ik neɣ mačči d ameddakel-ik. Lukan d-truḥeḍ direct, moi, ya ḥbib, ur neḥjib ara. Xas ur yi-d-tufiḍ ara, axxam yufeg-as uqermud, ad d-tkecmeḍ direct. Ḥwaǧeḍ akk, yeɛni, ad d-tɛeddiḍ sya u sya, tfehmeḍ? Y a pas de problème. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, voilà, tanemmirt. Acu tettɣenniḍ? Umeɛna ad k-d-ɛegneɣ à l'avance, nekkini xeddmeɣ la chanteur engagée. Non, tu veux dire tettɣenniḍ la chanson engagée. Keččini d chanteur engagé. Mais ma ad d-tiniḍ nekkini ttɣenniɣ la chanteur engagée, d ḥaǧa nniḍen. Voilà, akkenni. Donc, keččini d chanteur engagé. Maɛlic, lmuhim, engagé neɣ dégagé, d ccɣel-ik. Ça n'engage que toi-même. Ce qu'il y a, akken teẓriḍ, anda tella télévision, tifyam dagi, un peu partout dans le monde, ur tesɛiḍ ara azref ad d-tregmeḍ ddin, ur tesɛiḍ ara azref ad d-tregmeḍ rrasa. Tfehmeḍ? Même di Fransa. Ad tregmeḍ aberkan ad truḥeḍ ɣer lḥebs, ad tregmeḍ ajuif ad truḥeḍ ɣer lḥebs, ad tregmeḍ aɛrab ad truḥeḍ ɣer lḥebs, ad tregmeḍ iman-ik ad truḥeḍ ɣer lḥebs. Iman a paway. Voilà, atan ihi ɣur-k, yeɛni. Amek i s-qqareɣ i tmezwarut-agi? Si Barbès armi d Place Clichy, l'Ukraine d Poutine zzin-iyi s les missiles i yi-d-kkaten. Cuf a sidi. Meqqreḍ a mmi-s n tmurt. C'est pas nekkini. Amek akka, yeɛni, l'Ukraine akked Poutine zzin-ak s les missiles, aw, xzu cciṭan déjà, l'Ukraine akked Poutine ur ttemcabin ara déjà, nnuɣen, ad ttnaɣen, ad ttemyuwaten, wa gar-asen s les missiles. Acu akka i d-yawin gar-asen? Ur ẓran akk belli texisti. Ṣubb cṭaḥ abalu, je veux dire. Aw, direct tkumaṣaḍ s les missiles. Tumineḍ ara, ah? Ay tmeglat, ay steqsay itran, tumnemt? Nekkini, wten-iyi-d s umisil, ur tuminem ara. Ay tmeglat, ma yesteqsa itran, c'est une métaphore. C'est une métaphore, tfehmeḍ? D anwa i ibeɛden, déjà? D amisil neɣ d itran i ibeɛden? D Wandam i iweɛren, mačči d ṣṣeḥra i ibeɛden. Tfehmeḍ? Lmuhim, d acu yeswehmen? Amek armi ur k-id-ḥuzan ara? S les missiles, si Barbès ama d Place Clichy, ur k-id-ḥuzan ara. Amek yeɛni? Amek ur k-id-ḥuzan ara? Amek ur k-id-ḥuzan ara? Parce que triniɣ. Xedmeɣ le sport. Cuf a sidi, triniɣ. Tsemma i les missiles. Acu-tt la discipline-agi-inek? Xedmeɣ kung fu. Voilà, missile akka, wayeḍ akka, taqerɛet akka, paf. Kung fu. Tusemma un coup, ad ɣ-yekfu. A mmi-s n tmurt, yeɛni, ay tigma, ulac uɣilif, ma tesɛiḍ tizlit tayeḍ, neɣ acu, awi-tt-id. Fehmeḍ? Ma yella d tagi, wala ma tɛedda-tt, ya ḥbibi, parce que c'est trop flagrant, si Barbès arama d Place Clichy, neɣ arama d Champs-Élysées, ki d-kkaten s les missiles, yezmer ḥaca triniḍ ur k-id-ḥuzan ara. Mais Sacré-Cœur ur zmiren ad tt-barrin, ad ḥazen Sacré-Cœur, ad ḥazen Barbès, Place Clichy, ad ḥazen Champs-Élysées, ad ḥazen la Tour Eiffel. Ah oui, les missiles anda d-ɣlin, après, rien. Llant les caméras de surveillance, llan les civils. Rien. Amek ay tmeggalem ma yesteqsa itran? Teɛref acu s-tennam? Nekkini wten-iyi-d s les missiles? Ad teqqareḍ d lekdeb. Ha? De toute façon, keččini tbaneḍ d aracadist. Keččini tbaneḍ keččini tenziḍ. Keččini tbaneḍ tsabotiḍ icunteuren. Voilà, seg wass-a d tsawet, c'est bon. Ur d-hedder akk akked-i. Amek akka yeɛni, amek zeɛma, amek? Akka, comme ça, ur d-hedder ara yid-i. C'est bon. Ah oui, cma ma nna tidet, ad k-sɛeddiɣ kan, isem-is, aɣerraf-agi, neɣ ma yefḍani, ruḥ awer timlilit, akken qqaren. Mi tettu ara kan yiwet lḥaǧa. Ur tettu ara, kan lliɣ am keččini. Kan lliɣ am kečč. Je tessineḍ ara, parce que t'es égoïste. Tma teṭṭfeḍ cṭaḥ kan umkan, ad teqqimeḍ iman-ik. Fehmeḍ? Ça veut dire ur tettakeḍ ara la chance ad d-taseɣ ɣur-k, tagi yiwet. Tis snat, kan lliɣ am keččini, fehmeḍ? Tameddit-agi ad teṭṭseḍ di berra, u azekka ad tuɣaleḍ ɣer les bottes-nni i deg telliḍ zik. tettu ara belli anda akka txeddmeḍ, dadda-k Miki Miki i k-iceggɛen, d ameddakel-iw ara txeddmeḍ, anda akka tzedɣeḍ, dadda-k Miki Miki i tt-iceggɛen, par intermédiaire s yergazen, parce que ur k-ssinen ara, ur zmiren ad fken confiance. Voilà. À part ça, qqimet di lehna d lxir, aytmaten, war timlilit. Ma d keččini neɣ widak i ttemcabin ɣur-k, awer timlilit.